Okulların açılmasıyla birlikte hızlı bir şekilde üst solunum yolu enfeksiyonu çocuklar arasında yayılır. Daha sonra bazı çocuklarda bu üst solunum yolu enfeksiyonu aşağı doğru iner ve akciğerlerde pnömoni, akut bronşiolit gibi akciğer enfeksiyonları oluşturabilir. İşte bugünlerde gelen hastaların bir kısmında bu şekilde akut bronşiolit ya da pnömoni hastalarını gördük. Burada önemli olan çocuğun genel durumunda bir bozukluk olması, ateşinin düşmüyor olması, düşse bile hızlıca tekrar çıkıyor olması ve soluk alıp verirken solunum kaslarında kullanarak zorlanan bir nefes alma, yani nefes darlığının olması oldukça önemli. Sırt üstü yatamaz, gece yatmada ciddi sıkıntılar vardır. Öksürüğü de balgamlı, hışıltılı, hırıltılı bir balgam ve nefes alma şeklinde karşımıza çıkar. İşte böyle bir çocuğunuz varsa mutlaka akciğerlerin dinlenmesi gerekir. Buna lütfen dikkat edelim. Ve aynı zamanda D vitamini takviyesi de yapalım. Çünkü D vitamini akciğer enfeksiyonlarında ve akciğerin korunmasında oldukça önemli.